naigala. Acha kaka, tini nini logisong yakheba nini nok nukhungni sakni khurini logisong bisi bwswk jora romwi thwngmoro kwlai tongjakha? 2014 ni simi romwi. 2014 ni simi sakni thwngmoro kwlaijakha. Acha, aboni yagulo bo sak ham nok rogo twlangjakha? Bono 2014 ni bono Assam Makhanda twlang. Assam Makhanda twlangkha, erpore aboni pore bo sak ham ko nainani bagwi Silchar o twlangjak. Aboni pore bo chini o muro to kisa misa sadharanto ni bisingo kaisa thapio. Chaya phano tamla khainai ba chini bwkha hamya. Rang puisa bo short. Hingke oro kisa kisa khe thangwi kisa kisa hamwi tongjago. Hingke aboni pore seman rogo hingke teibo munuo wngwi thangkha, mununi hamya wngkha, waisano o thangkha Ambassa Mapunda tini bo. Aro no puila tongwi kha 3 din, hopta, erpore last o taisa thangwi kha, 8 din tongwi phaikha. Aro Ambassa Makunda o 8 din tongwi phaiwi, tei wisa o thangkha, Assam Makunda o thangkha. Assam Makunda o thangwi aro tongkha, sapta kaisa tongkha. 6 din tongkha aro. Aboni pore o tei wisa thangkha, Silchar o thangwi phaikha. Uko kaka tabuk norokni nok nukhung rok le samung hamung ya khe ba nok nukhung je narwgwi tongmani tamo rok samung khlaiwi norok cholilai tonglaijak? Tabuk kunu kwrwi kha. Samung khlai chalaijak ta? Samung khlai chao. Tabuk kunu kwrwi kha. Aboni bagwi no munuo tabo 25 tarikh o hospital o bhorti tongmani. Tei aro ni Sri Debbarma no bwrwi no bo ang no parilaiya, khulaiya bo thangphiya ang aro ang kha, ang tabuk thanglaiya kho. Ang kisa rang rok bebosta rok khlai mano, ang oro no tonggra di hinwi, ang oro munuo no ang tongwi thwikha, hingke no bo jaga thangwi muchungo, hingke thangwi mankha khe, Assam Makunda o thango. Hingke ani bwkha bo ang khub chikitsa kaham wngjago Assam Makunda ni hospital o kisa naijani kaham ang bo thangmani kwbangma. Hingke ang bo aro no thanai hingke 2 din se rest khaiwi nogo lenglawi achukgo, bono tukuri muchungwi twlango. Rang puisa charwi se manlaiya. Borok se phaikhe takhuk bukhuk rok bo ano tong bwswk lai ano chuba sinai ba. Chuba se manlaiya, tei bwswk chuba sinai. Chuba kha bohut chuba kha. Ang no tabuk ang mai chana se kwrwi kha, bwswk painai de puisa kwrwi kha, ang bahai khe twlang man sinai. Nok nukhungo chwrai rok le khorok bwswk tongkha? Nok nukhungo ani chwrai. Chwrai khoroksa phano kwrwi kha. Acha kaka, tabuk o mangpili ni bwkhaktwi khlaiwi nwng to sawi khwnari kha, norokni je chaitokma bisingtwi khlaiwi bono naikol khai bisa romwi tabuk nok nukhung chukjaya bono sak ham nogo twlangnani hinkhe ni mangpili ni bwkhaktwi khlaiwi Tripura hasteni kha gwnang maya gwnang borokno nwng tamo kok koina muchung? Borok, lukurok no ang, ano kisa ang puisa chubai mankha, chubakha hingkhe ba ang kisa misa, kisa doctor ko kaham abo Assam Makunda rogo no ang lamwi chikitsa khainai. Abo se lukurok thani ang koijao, lukurok rikha hingkhe ba ang nukjaknai, lukurok riya hingkhe ta manjaya, ang thangwi maya ani abai khe ani logesong bati yapha wngwi mano. Emne abo hai din kwbang tong ang, nogo mang din kwbang tongwi ba bahai wngnai ba. Tini je social media ni mangpili o ma phaijakmani karon wngkha nwng belai kheno chukya ni jarwi se ma phaijago hai se na kaka. Agi rogo to waisa phano phaiya kho. Mo bo musukya sak musukya twtwi phano tini phainani baidho wngkha abo se bwla na. Abono. Acha, hingkai tabuk tongmungno hasteni kha gwnang maya gwnang lukurok hamjakgwi khairogwi sak bai sak hwnwi borok maya nangwi nono chubanani hwnkha hwnkhe Biyang dekhe chubanai account number rok da tong kaka? Account number hwnkhe tongo. Acha, hwnkhe account number tongo, o video ni screen o ri rinai, aro je chubanai muchungnai borok chubai mano hai se na? Hwnkhe je tabuk sak hamya kwlaijak boni mung khai? Anjali Koloi. Nini khai? Sokrai Koloi. Omo kamini mung tamo hwnjak? Jamir Twisa Roti Onto Para. Monu block ni bisingo khobjak. Monu block.